mataka vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tu ena vuku ni veitokani ena vanua cava ni sema tu mai kina ena mataka vinaka edaidai. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Qo na Ouch Valagi Soda, veitokani vinaka ni BSP. All right. Unsecured personal loan. Right. Vata kei Punjas, the proud sponsors of the Fijian Drua. Rogoca, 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 da na vakarau sema tiko mai iTaukei lolomu ena dua na gauna lekaleka qo. Oqo na Viti FM Ouch Valagi. Veitokoni kina o Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Kei BSP, easy unsecured personal loan. Mika, era vinaka Mika. Era vinaka Tony, era vinaka tale na veiwekani ni sema tiko mai ena mataka vinaka nikua. Eda vakavinavinaka ni da sa yacova tu mai na aua koula ena kena dau na Ouch Valagi Show, e. Right. E levu era dau taleitaka, era dau marautaka tale ga. Yeah. Ena veimataka taucoko sara na noda Ouch Valagi, na veitokoni vinaka nei BSP. Right. Unsecured personal loan vata kei Punjas, Yeah. the proud sponsors of the Fijian Drua. Vinaka, vei kemuni na wekada na matanisiga ni Coca-Cola Games, Alright. Siga nikua na mata ni vena na veimama ni ciwa. Alright. 1500 meters vei ira na noda gone yalewa. Alright. Alright, kina gauna oqo, ena tolu ni gaunisala. Io. Me kauti keda yani kina rara levu na HSBC, ni vosota. Na HFC. HFC. Io. HFC Bank Stadium. Alright. O Tamayavu e muri tu na cina ena mataka nikua. Alright. Yadra vinaka. Hey. Over to you, Demesi Kakaya. A big bula vinaka. Oh, Tamayavu is lost. Okay, okay, continue, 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 continue. Yeah. Ia vinaka vei kemuni na kekerau, ia vinaka vei Meli na yaca levu ena mataka ni veiqaravi nikua. Keitou na vakarau tiko na mataka nikua vei iratou na lima na koronivuli. Eratou vakaicili voli ena koronivuli na Draiba Fijian School ena mataka nikua. Na kena qasenivuli liu, Master Selo Sikama, vinaka vakalevu sara veitokani ena mataka vinaka edaidai. Vaka kina vei kemuni na itubutubu, dua na veisusu, vuqa vei kemuni o ni na biuta tiko mai na nomuni itikotiko ena mataka nikua, me ra mai saravi na luveda ena kena namaki na imatanisiga ni sotasota levu ni Coca-Cola Games. Eda vakavinavinaka vei ira na qasenivuli ena vuku ni veitokani. Eda vakavinavinaka tale ga vei ira na dauveitokoni ena veisoqosoqo ni vuli oti ena nodra veituberi vei ira na gone ena veikoronivuli, ka vaka kina na nodra vukei ena dua na kedra kakana, nodra vakarautaki, nodra isulu ni qito, na ivava ni qito, na veika me baleti ira, na kedra fruits, e? Dua na ka, dua na ka. Na isoqosoqo ni tina, na isoqosoqo ni na komiti, se na isoqosoqo ni vuli oti na veikoronivuli taucoko. Era vakaitavi tiko ena sotasota siga tolu, tekivu sara ga ena siga vinaka nikua. Ia vinaka, ena tolu ni gaunisala me kauti keda yani kina rara levu Laucala. Toka mai na nomuni talevoni mai sa na kadua. Io. O Demesi Kakaya. Hey, Dems, good morning. Well, good morning to each and everyone this morning, even though I was being sleep together with my sickness last two days. Today was a surprise that somebody was calling me. I had the owl call my name to come and participate in the torch relay as part of the Blue Ribbon last two years ago when I was in the airport. Thank you very much for you too for joining this morning. We are now reaching Mahatma Gandhi High School, and we are continuing with our moving now. We are inside the van. We are looking for them running, but we are interested to be part of the running skills this morning. As moving vehicle are on the left, on the right, they are traffic right now. But thanks to the Coca-Cola, we are running from the Coca-Cola, from their factory right to the HFC Stadium this morning. We thank you very much for every time you sponsor us this morning, also to BSP and Punjas for loving us. As soon as we reach the stadium, we need water and we need food. Hey, hold on, hold on, hold on. Are you inside the van or running with the kids? My eyes is running with the kids and my body is inside the van. Okay, back in the days when you were still in school in Ratu Luke, did you ever participate in the Coca-Cola Games, Demesi? We never run against the torch. We run against the candle. Sometimes when we don't have the light, we use the candle. But now, from then, what we are practicing from there, we are now looking at the torch now. We are moving. And other thing, the only torch I know is the only from the sea. I thought you always use the Balram in Wainonu. Come again, come again. I heard you lowly, lowly. I thought you always use the Balram, the Balram. The Balram. Yeah. Okay, Dems, any message for all the students tuning in for you during the Ouch Palagi show this morning? Students, parents, and guardians. Fijians joining this morning. Thank you very much for support. This is a day that everybody was looking for. It is, today is what? It is a sunny day. This day, all students will be looking forward to be part of the Coke Games, and also the people back home, in the islands, in the bush, or in the school compound. Some of them, they are willing to come, but they are not able due to some of the occasionally. We are thank you very much. And also, drink a lot of water, come prepared, eat well, sleep well, and come together with the first aid kits. Hey, some people asking, how about the vura, the vura? Yeah. Come again, come again, come again. All those who are watching the live video today, yeah, they were asking, how about the vura, the sickness, the vura that you got? You know, there's one equipment that was used by some people, they use for hunter, it's a boomerang. Once you throw it away, it comes back. You throw at me, it will go back to you. Okay, thank you so much, Tamayavu. Thank you so much, vinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu, BSP Unsecured Personal Loan. Yeah. Vata kei Punjas, the proud sponsors of the Fijian Drua. Vinaka vakalevu sara Mika, Coca-Cola Games commentary times qo. Yep, mate. FM Thursday, May 2nd, 2024, day one. Yep. 10:15, right, to 10:30 AM. Donu vinaka. Senior 1,500 meters. Right. 11:13 AM, selected 100 meters heats qo. All right. Quarter to one, all right, 3:45. Start with selected 400 meters heats. All right. Kei na 3:50, kei na 4:30, tale ga vei kemuni na wekada ena yakavi vinaka nikua. Ena tekivu kina na sub junior, right, kei na senior 100 meter finals. Kena ibalebale, na vei event kece ena vakadewataki tiko, kaburaki tiko, na, donu vinaka, kaburaki qo. Na Viti FM ena veiqaravi, na icei? O Tony Raiman. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu sara, Melia, vinaka vakalevu. Serulumi, yadra vinaka Kathy Tako. Vinaka vakalevu. Yadra Naoka. O Pili Gade kila keba qo i Mika. Isa, bula vinaka, bula vinaka. Veiqaravi sa tiko na, sega sa tiko mai Lakeba. O, malo. Mai na yatu Lau. Isa, au sa lesu sara mai kea. Oi. Au sa lesu sara mai Lakeba. Sa. Mai na tikotiko na Ratubara College. Oi. Keitou a lai vakaicili tu kea ena dua na gauna. Lai qaravi kea dua na soqo ni youth. Io. Mani keitou bau gole tu kina. Vica na koro ya. Io. Sa laki taleva sara. Au sa guilecava ira na yaca ni koro, mai dua ga na. Yabaki cava qo? Qo na yabaki 2013. Sa dina. Na vakabula tiko na vuvale na Veretaki. Io. Dou bula vinaka Rosi Veretaki, nona tubutubu na turaga na marama qo. Io. Dou vodo motopai. Oi. I kea e rua ga motopai ga, vata kei ira na lori na lai. Vata kei na kere levu sara dau usa niu. Ia. Ia, na vakabula tiko yani. Au sa lesu sara mai na tikotiko. Nona tikotiko tale ga na turaga na Tui Naiyausabale. Io. Ratu Sekami Sesemara. Io. Sa laki yaco sara kina, bau laki sisili tale ga na vanua ni nona vakavakacegu. O sa dina? Ia. Mai Lakeba mai na yatu Lau. Yadra vinaka Fili, keitou kerea vakabauta na veiwekani qo. Io. Ni vakadewataka tiko na Mika na itukutuku ya, o ni na kila vinaka. Ni kila vinaka, e? Right. Ena mataka vinaka nikua. O, vica na vula i kea? Keitou lai dua na vula i kea. Sa dina. Io, na so na soqo ni youth ni lotu. Io. Lai qaravi kea na Central Eastern, na National Youth Rally. Io. Lai qaravi sara mai Lakeba. Nodratou koro ni lotu ni lotu Katolika mai kea. Io. Na Saint Martin de Porres. Ia. Na yaca ni valenilotu mai kea. Sa dina. Mai Lakeba sara. Koro sara ga o Tubou. Io. Lakeba mai na yatu Lau. Manasa Dele, ko Manasa Rosi Damu, qo ga i Labasa. Labasa, bula sia. Bula sia, bula sia na mataka ni veiqaravi nikua. Kemuni keirau rogoca na itukutuku kei na mataka nikua. Nuitaki ni na marautaki, share-taka yani, biuta mai dua nomu heart, dua nomu love. Right. Ena mataka nikua, kei na dua nomu like. Right. Ena noda gauna marautaki, ena Ouch Palagi Show. Na vakavinavinaka tale vei BSP, Unsecured Personal Loan, vata kei Punjas, the proud sponsors of the Fijian Drua. E o Mika Qalobula. Kurumudu.